mawr di. Amen. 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 Diolch Dewi. Mae ganddon ni efo'n gilydd. Ni'n mynd i gannu 24 yn yr atodiad a'r geiriau yma'n atgoffa ni fod yna obaith. Obaith i bawb. Obaith i unrhyw un fel petai. Golchwyd Magdalen yn ddisglair. A mae nasedd yn wyn a'r ail bennill yn sôn hefyd am sôl o darsus y cymeriadau yma sydd yn y Beibl, maen nhw ymhlith y rhai mwyaf, byddwch chi'n dweud anobeithio. Pwy fysa meddwl fod Mae'r Magdalen, un oedd yn gaeth i ysbrydio'n aflan ac i weld wedi byw bywyd mor dywyll. Pwy fydd yn meddwl fod y brenin Manassen yn gyflawni'r fath droseddau erchyll? Pwy fydd yn meddwl fod Sôl o Darsus, yr un oedd yn erlyd eglwys Iesu Grist? Pwy fydd yn meddwl bydden nhw yn gallu cael ei achub? Ond yn gras di, mae yna obaith i bawb, i chi ac i fi y bore yma. Pwy a wyr na olchi'r finnau? Pwy a wyr na byddaf bym? Ffynon weidlyd pen Calfari a llawn o rinwedd dwyfol yw. Ond nawr ni sefyll i ganu mawl gyda'n gilydd.
Gan bod ni'n cael cymyn efo'n gilydd bore yma, mae trefn yr oedfa mynd i fod bach yn wahanol i'r arfer, so mae gobeithio bydd ni'n cadw chi yn effro, cadw chi ar eich trad. Ni am mynd i ddarllen nawr efo'n gilydd o Efengyl Luc. Darllen dameg efo'n gilydd o Efengyl Luc. Pennod 14. Ac adnodau 7 i 14. Mae Iesu fan hyn, mae mewn pryd o fwyd. Mae wedi cael ei wahodd i bryd o fwyd yn hir rhywun. Ac yn Luc 14, adnod 7, i ni'n darllen hyn. Yna adroddodd ddameg wrth y gwesteion. Wrth iddo sylwi sut yr oeddent yn dewis y seddau anrhydedd. Pan wahoddir di gan rhywun i wledd briodas, paid a chymryd y lle anrhydedd. Rhag ofn ei fod wedi gwahodd rhywun amlycach na thi. Oherwydd os felly daw'r sawl ach gwahoddodd 62 a dweud wrthyt, rod y le i hwn. Ac yna byddi dethau mewn cywilydd yn cymryd y lle isaf. Yn hytrach pan wahoddir di dos a chymer y lle isaf. Fel pan ddaw'r gwahoddwr y dywed wrthys gyfaill, tyrd yn uwch. Yna dangosir parch i ti, yng ngwydd dy holl gydwesteion. Oherwydd daros dyngur pob un sy'n ei ddyrchafu ei hun, a dyrchefur pob un sy'n ei ddarostwm ei hun. Meddai hefyd wrth ei wahoddwr, pan fyddi'n trefnu cinio neu swper, paid a gwahodd dy gyfeillion, nath frodyr, nath berthnasau, nath gymdogion cyfoethog. Rhag ofn iddynt hwythau yn ei tro dy wahodd di ac i ti gael dy adalu. Pan fyddi'n trefnu gledd, gwahodd yn hytrach y tlodion, yr anafusion, y cloffion a'r deillion. A gwyn fydd dy fyd. Am nad oes ganddynt fodd i dalu'n ôl i ti. Ceid y dalu'n ôl yn atgyfodiad y cyfiawn. Ond ni weddio gyda'n gilydd. Nw'n ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. Arglwydd, i ni'n diolch i ti unwaith eto am dy air di i ni, yn diolch am gyfle i ddod yn hyd i dy addoli di, i rando ar yr hyn sydd gen ti i'w ddweud wrthyn ni yn dy air di. Ni'n diolch am gael gweddio fel hyn a chodi'n lleisiau ni mewn mawl a gweddi i ti. I ni'n diolch yn arbennig bore yma arglwydd am fwrdd y cymyn. Dad, ni wedi cael ein rhwystro yn ymarferol rhag cymuno gyda'n gilydd fel hyn gymaint dros y blynyddoedd diwethaf. Ni'n diolch nawr bod ni'n gallu gwneud hyn, ni'n gweddio, nid i'n gwarchod ni arglwydd, ond yn fwy na dim, a wneud i ein bendithio ni arglwydd. A wneud i trwy waith yr ysbryd glân, a wneud i'n bwydo ni, a roi nerth i ni, ac yn arfogi ni i ddilyn yr arglwydd Iesu Grist. Da, ni'n gweddio yn arbennig nawr am y geiriau ni newydd i darllen, ac yr anogaeth clir sydd gyda ni fan hyn i fod yn bobl gostyngedig. Da, ni'n cyffesu yn syth bod hyn ddim yn dod yn rwydd i ni. A felly arglwydd, ni'n gweddio yn yr oedfa hon.
trwy y cwbl rydyn ni'n wneud, a bydde di yn helpu ni yn hyn o beth i ddod yn fwy tebyg i'n harglwydd a'n gwaredwr, Iesu Grist. Dad, helpa ni nawr yn y munudau nesaf yma wrth i ni edrych ar dy air di gyda'n gilydd. A mynd bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Trowch dy fi, ni'n mynd i edrych yn syth ar yr adran yna, fi newydd i darllen. Luc 14:7 i 14 ag dameg neu ddwy ddameg sydd dyn ni fan hyn, unwaith eto, sydd yn helpu ni i wybod rhywbeth am y bywyd Cristnogol, beth mae Iesu yn disgwyl i fod yn wir amdano ni fel ei bobl fel ei ddilynwyr Nawr, mae'r ddamhegion yma, maen nhw bach yn wahanol i rhai o'r storis ni wedi gweld yn y gorffennol. Yn y bôn, esiample sydd gyda ni fan hyn. Ond maen nhw'n ddamhegion achos mae'r enghraifft mae Iesu'n rhoi, y darlun yma o sut i ni fod i eistedd lawr mewn parti, a'r darlun yma o sut i ni fod i wahodd pobl eraill un partion ni, mae hynny fod i ddangos rhywbeth mwy. Dyw Iesu ddim just yn sôn am partion a gwleddoedd a priodasau fan hyn, mae'n sôn am ein hagwedd ni. Pa fath o bobl i ni fod os ydyn ni yn ei ddilyn A'r gair pwysig heddi, dwi'n siŵr bod chi'n gallu dyfalu, yw gostyngeidrwydd. Humility. Gostyngeidrwydd. Mae gostyngeidrwydd yn anodd. Mae mor anodd. Fel y peth eraill ni wedi gweld yn barod, byw yn raslon, byw bywydau gweddigar, byw bywydau maddeigar. Mae'r pethau yma'n anodd achos maen nhw'n mynd yn groes i be mae'r byd yn ei annog. Yn mynd yn groes i be mae'n natur pechadurus ni yn ei ddweud. Agwedd y byd wrth gwrs yw rhowch eich hunan gyntaf. Dog eat dog world yw hi. A mae eisiau chi frwydro drostoch chi eich hunan, gwthio'ch hunan i flaen y cyw. Os chi'n trial am swydd, gwerthwch eich hunan. Hynny, mae'n iawn i chi i ddweud pethau ar eich CV sydd ddim yn wir hyd yn oed, jyst mwyn sicrhau y swydd i chi. So, mae faint ohonoch chi sydd wedi bod yn gwylio yr Apprentice. Y gyfres diweddara o'r Apprentice, o'n i arfer gwylio fe, ond ges i chydig o lon bol, achos y cymeriadau oedd chi arno fe. Yr agwedd yma, beth oedd yn nodweddu fwy na lai, pob un oedd yn ymddangos ar y raglen yna, dim gostyngeidrwydd yn perthyn iddyn nhw o gwbl. I'm the greatest salesman Lord Sugar has ever seen. I'm the best business mind Lord Sugar has ever met. Ac o'ch chi'n gweld yn syth, mae'n nonsens oedd e. Ond dyna oedd fel petai'n cael ei hannog. Meddwl yn uchel ohonoch chi eich hunan. Fi. A mae'n dod naturiol i ni, yn dydi? Fel pechaduried, i ni eisiau roi'n hunan yn gyntaf. Blant, ar ddiwedd yr oedfa, right? Pan ych chi'n cael biscuit yn y cefn a chi'n mynd i weld y plat o fisgedi, beth sy'n mynd trwy'ch meddwl chi? Efe, tybed pa biscuit mae pawb arall eisiau bita, neu pa biscuit ydw i eisiau bwyta? Neu os yw mam a dad neu rhywun yn dod allan efo cacen, a maen nhw wedi torri'r gacen lan mewn i slices, a chi'n trio meddwl pa slice ydw i eisiau, pa slice i chi really eisiau? Ydych chi eisiau mynd am yr un bach, fel bod pawb arall yn gallu cael darn mawr? Ni ddim, ydyn ni. Ni eisiau'r darn mwyaf o'r gacen. Ni eisiau'r biscuits gyda siocled arnyn nhw. Dim ots be mae pobl eraill yn cael, just bod fi yn cael hwn. Ond mae Iesu'n dweud, mae nid fel na mae Cristnogion i fod. Nid fel na i ni fod os ydyn ni yn ei ddilyn ni fod yn ostyngedig. Ni fod yn ostyngedig yn y ffordd ni'n meddwl am ein hunan, a ni fod yn ostyngedig yn y ffordd ni'n meddwl am bobl eraill.
A mae Iesu'n dangos hynny nawr trwy'r ddwy ddameg yma. So, i ddechrau, gost yng ngeiddrwydd yn y ffordd ni'n gweld ni ein hunan. Drychwch eto, adnod 7. A droddodd Iesu ddameg wrth y gwesteion. Wrth iddo sylwi sut roeddent yn dewis y seddau anrhydedd. Pan wahoddir di gan rhywun i wledd briodas, paid a chymryd y lle anrhydedd, rhag ofyn ei fod wedi gwahodd rhywun am lycach na thi. Oherwydd os felly, daw'r sawl ac gwahoddodd chwichdau, a dweud wrthyt rod y le i hwn. Ac yna byddi dithau mewn cywilydd yn cymryd y lle isaf. Yn hytrach, pan wahoddir di, dos a chymer y lle isaf, fel pan ddaw'r gwahoddwr dywed wrthyt gyfailltir dynewch. Yna dangosir parch i ti yngwydd dy holl gydwesteion. Oherwydd daros styngir pob un sy'n ei ddyrchafu ei hun. A dyrchefur pob un sy'n ei ddarostwng ei hun. Nawr, y tebyg yw yn y cyfnod yma, yn amser pan oedd Iesu ar y ddaear. Pan oedd pobl yn cael pryd bwyd, be bydden nhw'n gwneud yw bydden nhw'n gosod y byrddau allan mewn rhyw fath o siap pedol, siap i bedol, hanner cylch, di crymu ddo. A y lle mwyaf pwysig oedd reit yng nghanol yr i bedol, reit fan hyn. Yn debyg i mewn priodasau heddi, os chi'n mynd i priodas, mae gennych chi'r top table yn does. A dyna lle mae'r bobl mwyaf pwysig yn y priodas i gyd yn eistedd. A fel arfer, ddim wastad yn wir, fel arfer y pellau ffwrdd i chi, a ni ddim y lleia pwysig, sicr chi sy'n cael bwyd o, ond dyfa pan maen nhw'n dod o'r bwyd mas. Wel, yn amser Iesu, dyna oedd y drefn siwr o fod. Ond ydych chi'r i bedol yma, yn y canol fan hyn, oedd y bobl mwyaf pwysig, ac yna, oedd rhaid i chi ffindo'ch lle. Wrth fynd lawr yr hanner cylch neu'r i bedol, reit lawr i'r seddi lleia pwysig. A mae Iesu'n gweld yn y parti bach yma, mae'n gweld pobl, a be maen nhw'n neud yn syth, maen nhw'n mynd ac yn trial cael y seddi gorau. Y seddi mwyaf pwysig. Mae Iesu'n rybuddio. Nid fel yna, mae fy mhobl i fod i feddwl. Nid fel yna, mae fy mhobl i fod i ymddwyn. Mae Iesu'n rybuddio, mae'n y berygl, os ych chi'n gwneud hynny, y perygl yw, bydd y gwahoddwr yn dod, a bydd e'n dweud wrthych chi, hei, ti yn y lle wrong. Mae yna rhywun fwy pwysig na ti fan hyn, symud lawr, ac erbyn y pwynt yna, mae'r cadeiriau eraill i gyd wedi cymryd, a'r unig lle sydd ar ôl i ti yw reit ar y gwaelod, y sedd gweithaf o. Wel, dameg yw achos mae Iesu'n gosod allan mewn ffordd hynod o byw yr egwyddor bwysig yma. Mor bwysig yw gost yng ngeiddrwydd. Ni'n dweud yn Saesneg yn dweud, pride comes before a fall. Os ych chi'n ymffrostio, yn ymfalchio, yn ceisio gwthio'ch hunan ymlaen a gwneud yn rhy fawr ohonoch chi'ch hunan, wel, beth sy'n digwydd ar yr apprentice o hyd yw, maen nhw'n cael i ffeiro yn dyn nhw. Ti ddim mor dda ag o ti'n meddwl, mas o ti. Iesu'n dweud, peidiwch meddwl yn rhy uchel ohonoch chi eich hunan. Mae'n llawer gwell, meddai, i fod yn ostyngedig. Mae'n llawer gwell i gymryd y lle gweithaf i gyd, fel bod rhywun arall yn gallu dod ac yn gallu eich dyrchafu chi. Nawr, does dim syndod bod Iesu yn dweud mae dyma sut mae ei bobl fod i ymddwyn, achos wrth gwrs dyna sut oedd Iesu ei hun yn ymddwyn. Chi'n cofio rhyw fis yn ôl, dechrau'r blwyddyn o'n i'n edrych ar llythyr Paul at y Philippiaid.
Ac yn fflipio 2 adnod 6. Ni'n darllen hyn yn dyn ni am Iesu, ei fod ef ar ffurf Duw, ni chyfrifodd fod cydraddoldeb a Duw yn beth i'w gipio, ond fe'i gwacaodd ei hun, gan gymryd ffurf ceithwas a dyfod ar weddynol, o'i gael ar ddull dyn fe'i darostyngodd ei hun gan fod yn ifydd hyd angau, ie angau ar groes. Am hynny, trad yr chafodd Duw ef, a rhoi iddo'r enw sydd goruwch pob enw. Dyna yn union be mae Iesu wedi wneud. Mae e wedi cymryd nid y sedd anrhydedd, mae wedi gadael y sedd anrhydedd oedd e'n ei heiddi, a mae wedi cymryd y lle isaf. Mae wedi gwacau ei hun, mae wedi ymostwng, mae wedi dod mwyn gwasanaethu, mae wedi dod mwyn marw ar groes. Mae wedi dod i ddioddef a roi ei fywyd. Mae wedi dod i gymryd ein cosb a'n pechod ni arno fe ei hun. Mae wedi dod i gael ei ystyried yn sbwriel gan y byd. Ond yna mae Duw, y Tad, yn ei ddyrchafu ac yn rhoi iddo fe'r enw sydd goruwch pob enw. Mae gostyngeidrwydd yn rhywbeth sydd yn llifo yn naturiol allan o'r Efengyl. Y newyddion da yma am be mae Iesu wedi wneud drosto ni. Achos, meddyliwch nawr, pan i ni'n dod yn Gristion, pan i ni'n cael ein achub, be sydd gorfod bod yn wir? Wel, ni'n gorfod gweld ein hunan yn iawn, yn dydyn ni? I ni gorfod bod yn ostyngedig yn y ffordd ni'n gweld yn hunan. Ni'n gorfod sylweddoli bod ni ddim yn heiddi y sedd anrhydedd ger bron Duw. Ni ddim yn heiddi unrhyw beth ger bron Duw. Ac os i ni'n hawlio hynny, os i ni'n dod fel ydyn ni, ac yn dweud, o Dduw, roi fi yn ôl fy heiddiant, nid y sedd anrhydedd i ni'n mynd i dderbyn, ond cael ein darostwng. Yn tynnu lawr. Ond pan i ni yn dod yn Gristnogion, pan i ni yn dod at yr arglwydd Iesu ac yn rhoi'n ffydd ni ynddo fe, pan i ni'n dod yn waglaw ac yn cyffesu ger bron Duw, does dim heiddiant yno fi. Be mae e'n gwneud? Mae'n ein dyrchafu ni. Mae'n ein codi ni. A felly fel Cristnogion, yn un ystod, does na ddim agwedd arall posib, ond gostyngeidrwydd. Ac os nid i gweld yn hunan yn gywir, nid i gweld yn hunan fel ydyn ni ger bron Duw. Ac yn ei gariad mae wedi'n dyrchafu ni. Dylsa hynny amlygu hunan yno ni. Dos fe amlygu hyn, y ffordd i ni'n meddwl am ein hunan nawr. Dos fe ddangos ei hun. Yn cofio nôl, reit fian ar ôl i fi ddod yn Gristion. Ac o'n i'n trio meddwl trwy goblygiadau hyn. A nath e'n haro i, ges i jyst yn yw'r syniad bach sili yma, really, am y dychmygu 2 Gristion yn dod at ddrws, yn cyrraedd drws, union o'r un pryd. A nath e'n haro i, eto, yn i'n mynd sili, ond mewn ffordd, dylsyn nhw fod yn stuck fyna am beth. Gyda un yn dweud, na, Caerdydd gyntaf. A'r llall yn dweud, na, ar dôl di. A'r cyntaf yn dweud, na, gan i fi ddal y drws ar agor i tŷ fynd i mewn. Caerdydd. A'r llall yn dweud, na, fi eisiau tŷ fynd. A ni ond dyna ddylsa fod yn wir. Bod ni ddim yn meddwl, o, fi sy'n heiddi tŷ ddal y drws i fi fynd trwy. Neu fi sy'n heiddi i gael y dewis cyntaf o'r bisgedi gorau. Neu fi sy'n heiddi eistedd yn y cader mwyaf moethus tra bod rhywun arall yn eistedd ar y llaw. Neu fi sy'n heiddi cael fy fforddi mewn bywyd. Neu fi sy'n heiddi beth bynnag. Dylsa ni fod eisiau anrhydeddu ein gilydd fel pobl yr arglwydd.
Ond yna mae Iesu'n mynd ymlaen yn dydi. Mae'n dweud rhywbeth pellach, a nid i cyffwrdd ar hyn mewn ffordd yn barod. Ond ni'n dod at ail bwynt, sef bod rhaid i ni nawr gweld eraill yn gywir hefyd. Mae rhaid bod yn ostyngedig yn ein asesiad ni o bobl eraill, adnod 12 ymlaen. Ond y gweud y gwir, na i ddallen adnod 11 hefyd, achos dyma'r egwyddor, oherwydd darostyngu'r pob un sy'n ei ddyrchafu ei hun, a dyrchefur pob un sy'n ei ddarostwng ei hun. Meddai hefyd wrth ei wahoddwr, pan fyddi'n trefnu cinio neu swper, paid â gwahodd dy gyfeillion, na frodyr, na berthnasau, na gymdogion cyfoethog. Rhag ofn iddynt hwythau yn ei tro dy wahodd di, ac i ti gael dy addalu. Pan fyddi'n trefnu gwledd, gwahodd yn hytrach y tlodion, yr anafusion, y cloffion a'r deillion, a gwyn fydd dy fyd. Am nad oes ganddynt fodd i dalu nôl i ti. Cei dy dalu nôl yn atgyfodiad y cyfiawn. Nawr, fi'n gobeithio bod e'n amlwg fan hyn, bod Iesu ddim yn gosod reol absolute fan hyn, ynglŷn â pwy i ni'n cael gwahodd draw i bryd o fwyd. Dwi Iesu ddim yn golygu bod ni byth fod i wahodd ein ffrindiau a'n teuluoedd ni draw. Peidiwch becso os oes da chi ffrindiau a teulu'n dod i ginio heddi. Chi ddim yn torri'r reolau rhywsut. Na, be mae'n delio gyda fan hyn eto yw ein hagwedd ni. Ein hagwedd ni, beth sy'n mynd trwy'n meddwl ni wrth i ni edrych ar bobl eraill. Beth sy'n mynd trwy'n meddwl ni wrth i ni wahodd pobl i'n tŷ ni am bryd o fwyd neu am wledd. Pwy i chi eisiau yno? Pwy i chi'n meddwl sydd heiddi bod yno? Blant, cwestiwn i chi eto. Pan i chi'n cael parti, pwy ydych chi yn syth eisiau i ddod i'ch partion chi? Sym chi ateb yn meddwl, pwy chi eisiau dod i'ch parti? Wel, wrth gwrs, y bobl cyntaf chi eisiau yw, Gwnt e Griff, ti'n mynd i ateb? Ie, ti'n iawn, eich ffrindiau chi yn dyfa. A falle, pan ych chi'n tyfu lan chydig bach, nid just eich ffrindiau chi, ond byddwch chi eisiau bobl poblogaidd eich dosbarth chi. Hynny, falle bod chi ddim yn ffrindiau da gyda nhw, ond maen nhw efo lot o ffrindiau, a nhw yw'r person mae pobl eraill yn hoffi, a felly chi eisiau iddyn nhw ddod i'ch parti chi hefyd, achos mae hwnna'n mynd i wneud i chi edrych yn fwy poblogaidd. A chymod be, blant, dyw hwnna ddim yn newid pan ych chi'n tyfu lan. Pan i ni yn wneud pethau dros bobl eraill, pan i ni yn gwneud ffafr i rywun, neu pan i ni yn gwahodd nhw draw yn aml iawn, be sydd yng nghefn yn meddwl ni yw be mae'r person yna yn gallu gwneud drosto fi. Dyna'n amlwg mae Iesu'n rybuddio yn ei erbyn fan hyn. Y syniad yma, wel, allai wahodd fy ffrindiau, allai wahodd fy nheulu, allai yn sicr gwahodd fy nghymdogion cyfoethog draw, achos wedyn, gobeithio bydd nhw'n wneud yr un peth yn ôl i fi. Gweld hyn yn remp yn ein byd ni, yndyn ni? Ni'n gweld hyn yn straeon, wel, cyson am y llywodraeth. Pobl yma sydd yn rhoi rhyw ffafrau yn gyfnewid am rhoddion ariannol ac yn y blaen. Dyna'r agwedd sydd mor gyson yn ein byd ni. Ond mae Iesu'n dweud, nid fel na i chi fod i ymddwyn. Chi ddim fod i feddwl am eich hunan a y bobl eraill yma a meddwl, wel, be maen nhw'n gallu wneud drosto fi? Na. Na i ni fod i weld gwerth pobl mewn ffordd gwahanol i'r byd. Nid be maen nhw'n gallu gwneud drosto fi sydd yn bwysig. A reswm pam i ni fod i ymddwyn fel hyn, unwaith eto, achos dyna sut mae Iesu yn ymddwyn. Gofio'r geiriau ar Mathew 11.
Mathew 11, adnod 27, mae Iesu'n dweud, trafodwyd I mi bob peth gan fy nhad. Nid oes neb yn adnabod y mab ond y tad, nid oes neb yn adnabod y tad ond y mab, a rai hynny mae'r mab yn dewis ei ddatguddio iddynt. Dewch ata fi, bawb sy'n flinedig ac yn llwythog, ac fe rodda fi o'r phwystrau I chwi. Cymerwch fy iau arnoch a dysgwch gennyf oherwydd addfwyn ydwyf a gostyngedig o galon, ac fe gewch o'r phwystra i'ch yneidio. Mae fy iau I yn hawdd ei dwyn a'n baich I yn ysgafn. Iesu, yr un sydd wedi derbyn pob peth gan ei dad. Iesu, yr un gallech chi ddadle oedd dim ond yn ffit I fod yng nghwmni angylion, dim ond yn ffit I fod yn bita gyda brenhinoedd a enwogion y byd. A dweud dewch. Dewch ata fi. Chi rai blinedig a llwythog. Dewch ata fi, chwi deillion ac anafusion a chloffion a gwahan glwyfus. Dewch ata fi, y rai mae'r byd yn ei chysau, y rai dyw'r byd ddim eisiau unrhyw beth I wneud â nhw. Dewch ata fi. Sut mae'n gallu gweud hynny? Wel, mae'r ateb yn rhoi ei hun. Addfwyn ydwyf a gostyngedig o galon, oedd e'n ostyngedig. Yn y ffordd oedd e'n gweld ei hun ac yn y ffordd oedd e'n gweld eraill. Oedd e eisiau iddyn nhw ddod ato fi. Nawr, meddyliwch am hynny. Meddyliwch am y ffordd I ni wedi cael ein trin gan yr arglwydd. Hynny yw, yng ngolwg Duw, ni yw rhai yma sy'n cael ei disgrifio'n adnod 13. Ni yw'r tlodion, yr anafusion, y cloffion, y deillion. Does dim byd gyda ni i'w gynnig I Dduw. Does dim unrhyw ffordd gyda ni I addalu yr arglwydd am ein gwahodd ni ato fe. Ac eto mae'n ein gwahodd ni. Fel ydyn, mae'n gwahodd ni, pobl fel chi a fi, ac mae'n ein derbyn ni ato fe ei hun, ac mae'n rhoi lle I ni yn y wledd yma, gwledd briodas yr arglwydd Iesu Grist. I enwir I ni yn cael bod yn rhan o'i briodferch A felly dylsa hynny unwaith eto fod yn dangos ei hun yn ein bywyd ni. Yn y ffordd I ni yn ymwneud ag eraill, bod ni ddim fel petai'n dangos ffafriaeth I bobl oherwydd ei statws cymdeithasol. Bod ni ddim yn fwy dieddol o wahodd bobl I ddod I rhywbeth achos bod dyn nhw fwy o arian, neu achos bod dyn nhw'n rhyw boblogrwydd neu rhyw enwogrwydd neu rhywbeth i'w gynnig fel petai. Na. Na, fel pobl dylsyn ni fod yn abreichu agored. Yn dweud dewch, hynny yw, nid dewch ato fi, dewch ato fe. Dewch I glywed, dewch I dderbyn yr newyddion gorau erioed yma. Gostyngeidrwydd. Gostyngeidrwydd yn y ffordd ni'n gweld ein hunan ac yn y ffordd ni'n gweld pobl eraill. Dwi ddim yn rwydd. Mae'n rhywbeth, mae'n ddiddorol, mae'n un o'r pethau hynny sydd yn cael ei pwysleisio am ambell unigolyn yn y Beibl. Mae'n sefyll allan amdanyn nhw. Falle achos bod yn rhywbeth mor prin. Ond ni yn gallu gwneud trwy yr arglwydd Iesu Grist, oherwydd ei esiampl ac yn wir oherwydd y ffordd mae wedi yn trin ni ac oherwydd yn bod ni nawr yn un gyda fe I ni. Yn gallu bod yn bobl gostyngedig hefyd. Diolch. Diolch i'r arglwydd am hynny. Amen.
Amen. Ni'n mynd i ganu Emyn dy gilydd nawr, ac yna byddwn ni'n dod at Bwrdd y Cymin. Gyda'n gilydd. Nawr ni'n ganu rhif 714 yn y llyfr ymynau. 714. Ti arglwydd nef a deia, yw hân calonau gwyw. Dysgu'n gyfrinach marw, dysgu'n gyfrinach byw. Ro glist i glywed neges dy fywyd i dy hun. Tro lygad, wel ei gyfle i wasanaethu dyn. Gogoniant, gwaith a dioddef, a hunan aberth drud. Lewyrcho ar ein llwybrau tra fyddom yn y byd. Boed hunan balch ein calon yn gwywon yn dymil di. A'n bywyd yn egluro marwolaeth Calfari. Yna ni sefyll i ganu, dyn gilydd. Ni'n dod at Bwrdd y Cymin nawr, a yn un ystyr mae'r cymin neu swper yr arglwydd yn darlunio i ni yr egwyddor yma ni newydd fod yn ei ystyried gyda'n gilydd, gostyngeidrwydd. Gyntaf gyd, mae'n dangos gostyngeidrwydd yr arglwydd Iesu i ni. Bod wedi dod, wedi cymryd cnawd, wedi dod yn un ohono ni, mwyn roi ei fywyd drosto ni. Ni'n cymryd bara, yn arwydd o'i gorff yn cael ei dorri, ni'n cymryd y gwin yma, y diod coch yma, yn arwydd o'i waed yn cael ei dywach. Mae'n arwydd yn atgoffa ni o ostyngeidrwydd yr arglwydd Iesu Grist. A felly, dim ond un ffordd sydd i ddod ac i gymryd y pethau hyn, sef yn ostyngedig. Ddim i ddod a gweud, fi'n heiddi hyn. Ddim i ddod ac i gymryd llon llawr bara gyfer y gwyn i gyd a meddwl, fi'n heiddi cariad Duw. Na, ni'n dod yn ostyngedig. Gan ystyried maint cariad Duw ato ni. Ni'n dod ac yn dweud, sa'n heiddi dim. Ni'n dod gan gyffesu ein beia ni a derbyn yr anrhydedd
mae yn ei rhoi i ni. Ni'n dod yn ostyngedig, ac ni yn gallu dod yn hyderus. Falle bod yna rai yma, neu rhywun yma, a chi'n teimlo fel sut gallai i gymryd. A chi'n mor ymwybodol o'ch pechod, chi'n meddwl, sut gall rhywun fel fi ddod? Ond ni newydd glywed y gwahoddiad yn dyn ni, dewch ata fi bawb sy'n blinderog ac yn ffrwytho. Dewch ata fi deillion, cloffion, tlodion, anafus. Dewch ata fi, medde Iesu. I a chi'n heiddi dim, ymostongwch mwyn i fi eich dyrchafu. Dewch, cyffeswch eich beie mwyn i fi roi maddeuad. Dewch yn isel mwyn i fi gael codi eich pen a roi bywyd i chi. Mae'r arglwydd yn dda, mor dda. Chydig o fanylion o ran trefn, fel sydd wedi cael ei weid yn barod, mae yna wahoddiad i unrhyw un sydd â'i ffydd nhw yn yr arglwydd Iesu i gymryd. Dim rhaid i chi fod yn aelod o'n eglwys ni, ond dim ond bod eich ffydd chi yn yr arglwydd Iesu fel eich gwaredwr chi. Bydd Dewi yn gyntaf yn rhoi diolch am y bara. Bydd y bara yn cael ei ddosbarthu. Bydd yr hyniriaid yn defnyddio'r tongs yma i ollwng y bara mewn i'ch dwylo. Please, just triwch bod yn ofalus. Ni eisiau lleihau. Pethau'n cael ei cyffwrdd yn ormodol fel petai. Ac yna'r un peth bydd Rodri yn rhoi diolch am y gwyn. Bydd hynny'n cael ei ddosbarthu. Please, just triwch dim ond cyffwrdd eich cwpan chi wrth i gymryd y. Ac gyda'r bara a'r gwyn, cadwch nhw fel bod ni'n gallu bwyta ac yfed gyda'n gilydd fel pobl yr arglwydd. Dod yn y flaen diwedd Dduw ac yn confesu nawr neu balchder ni bod ni wedi gwneud diwiau o'n ni yn hynny roi'r lle blaenaf i ti. Ni am i bobl i sylwi arno ni, cydnabod ni, a hyd yn oed yn y pethau da ni'n gwneud, wedi cymellio ni yn aml iawn, gallu bod yn anghywir, eisiau cael ein gweld a glwydd bod ni nawr i ddod o'r flaen ti yn ostyngedig yn bobl sydd wir am i ti i gael dy weld a gael dy ganmol, nid i ni i gael dy gweld yn ganmol. Yn dod yn diolch am eiriau arglwydd Iesu, gwneud ni ddethodion yn yr ysbryd. Yn ban i weld yn bod ni'n ysbrydol mor dlawd, gyda ni ddim byd o gwbl, bod yr efengyl dysgu hyn i ni o hyd ac o hyd. Ti'n dod at bobl oedd yn dost ac yn wahanrwyddus ac yn bobl yn methu gwella i hynny. Ti'n dod at rai oedd yn dlawd. Ac o agwedd, helpa ni weld yn hynny'n fel yna. Fel ni weithio'n gweld bobl sydd yn ddigartre ac a dim byd gyda nhw yn gofyn i ni am rhywbeth. Mae pobl fel yna i ni angen bod yn ysbrydol, bod dim byd gyda ni'n gynnig i ti, bod ni'n methu pwyso ar unrhyw. Dyma gyfarfod hyfryd iawn. Fi llwm ar Iesu yn llawn, fi yn dlawd, fi fydd i dyn ar gyda'i o fi popeth i. Diolch i ti am ostyngeidrwydd yr arglwydd Iesu Grist. Ac bod ni nawr yn y munudau yna i feddwl a beth nath hynny olygu, yr un oedd ar ffurf Duw, yn dod i'r byd yma i
i glodi y preseb yna i fywyd tlawd, i fywyd lle o ddioddau. Helpa ni nawr yn y munudau yma i fyfyrio o ddifri pob un ohono ni ar gwawd yr arwydd sy'n ofni, a'r unigrwydd, a'r poen corfforol, ond fwy na hynny, i fod wedi dwyn ei pechodau ni, pechodau erchill y byd yma, a'r nwred yna, gan ddioddau ar yr oriau yna ar y gros. I'w wybod cyn hynny, byddai maint pan mor hir y byddai'r dioddau yn gofyn arall gyda'r ti drwy'r ysbryd i doddi colonnau caled i atgoffa ni angen cofio o hyd ac o hyd, achos i mor ffôl yn anghofio. Helpa ni nawr yn y munudau yno i feddwl am faint y gost, fel bod ti o adwyn yn gallu rhoi popeth i ni, bod ni'n gallu cael yn cymodi gyda ti, bod ti'n maddau ni holl feien trwy'n bywydau, holl ferd ni di methu, bod ti'n anghofio'r pethau yna, bod ni'n cael yn cymodi gyda ti, bod ni'n blant i ti, bod ti'n rhoi bywyd rhygwyddol i ni, ac bod ti'n cerdded gyda ni trwy'n bywydau. O adwyn, bydd yr holl bethau yma sydd yn werth cymryd unrhyw beth mae'r byd yma'n gallu roi i ni, yn cael ei rhoi i ni, yn rhad ac yn fyr, oherwydd y ras di, ac oherwydd hyn mae'r arwydd sydd wedi gyflawni a'i groes dros hyn. Helpa ni nawr i dywelu yn y munudau yma, bydd yr oedfa yma bore yma. Dim jyst yn ffeithio yno ni nawr, ond bod ti agosau eto ni, a bod ti agos ato ni, weddill yr wythnos, a bod heddi, hyn yn ei brofi, hyn yn ei glywed, yn ei newid ni, ac yn ein sancteigion, ac yn gwneud ni, yn fwy tebyg i Iesu Grist, yn gwneud ni bobl sydd ddim yn hunan bwysig, ond bobl sydd yn ostyngedig fel ti, ac yn gweld dioddau eraill, ac yn tostyrio, ac yn meddwl am ffyrdd ymarferol i helpu i gael ei eraill. Derbyn i nawr, yn ei enw ei heiniad e. Amen.
Apostol Paul yn ysgrifennu'r geiriau hyn. Fe dderbyniais i oddi wrth yr arglwydd, yr hyn hefyd a draddodais i chi. I'r arglwydd Iesu yn nos y brydychwyd ef, gymryd bara. Ac wedi iddo ddiolch fe'i torodd a dweud, hwn yw fy nghorff, sydd eich mwyn chwi. Gwnewch hyn cof amdanaf. O gadewch ni bwyta gyda'n gilydd. Adrwydd Dduw, ni yn diolch i ti bod yr arglwydd Iesu Grist ddim wedi aros yn y lle anrydedd o fe'n eiddi, ond bod e wedi dyrostwm i hun. Nid yn unig i ddod yn un ohono ni, i fyw yn ein plith ni, i fod yn un sanctaidd mewn byd pechadurus, ymysg pobl pechadurus, ond i fynd i'r groes yn ei lle ni, i ddrostwm i hunan, hyd yn oed i'r fan le mae'n gorfod gweiddi fy nhad, paham yn Gydawed. Bod e wedi gwynebu barn a dicter cyfiawn, Duw cyfiawn, am ein peichod ni. O adrwydd maddau ni bod ni'n bobl falch, bobl sydd yn meddwl bod ni'n well nag eraill, yn meddwl bod ni'n heiddi pethau da. Adrwydd maddau ni bod ni'n ymfalchio i fod yn ein gweithredoedd da. Diolch i ti wrth ni ddod wyneb y wyneb â Christ, bod ni'n gweld y pethau hynny am beth un. A bod unrhyw ymgais o'n ni'n hunain i fod yn dda, yn fratiau bydron dy flaen, bod yn fethiant llwyr. Yn arglwydd i'n diolch i ti, bod ti gwahodd y clodion, bod ti'n gwahodd yr anafusion, bod ti'n gwahodd pobl fel ni. O arglwydd, ni'n rhyfeddu ac yn mawegu dyn ni. Ac yn diolch bod na orffwys i ni yn yr arglwydd Iesu Grist. O, diolch i ti nawr am atgoffa ni o'r pethau hyn wrth ni gymryd y cwpan gyda'n gilydd. A rwydd maddau ni bod angen atgoffa ni tro ar ôl tro. Ond ni'n diolch i ti bod ti wedi gosod hwn fel cyfle i'n atgoffa ni. Mewn bod ti'n gwybod yn union beth ni fel. Arglwydd wneud i nawr wrth ni gymryd y cwpan gyda'n gilydd. Troi'n Cwmpawd yn colonnau yn ôl fel bod nhw'n pwyntio at y ti. A bod ti yn bopeth i ni. O arglwydd, ni'n gweithio bydde di yn dras, yn delio ni nawr, wrth ni gymryd elfennau yma gyda'n gilydd. Arglwydd, cymhwysa y gair bore yma i ni, a gweithred mawr arglwydd Iesu Grist yn ein lle. Ac arglwydd ni'n gweddio bydde di yn bywhau dy waith yno ni fel unigolion,
Dywhau dy waith yn ni fel eglwys, fel dy bobl di. Dywhau dy waith yn ein gwlad ni. Ie, fel bod Crist yn cael ei ogoneiddio. Bod e ddim yn gofod cael ei ddrostwng eto, bod e'n cael ei anrhydeddu, a'i fyrygu, a'i ogoneiddu, a'n dragwyddoldeb. Yn ei gofyn hyn yn unig yn ei enw ei heifiant e. Amen. Paul yn mynd mlaen i ddweud. Yn modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper gan ddweud y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro yr yfwch chi, cof amdanaf. Oherwydd bob tro y byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd hyd nes y daw. Gyda chi ni yfed gyda'n gilydd. Ein arfer ni fel eglwys, pan i ni'n derbyn aelodau newydd, yw i wneud hynny'n ffurfiol pan i ni'n dathlu'r cymyn. Ac ni gyd yn gwybod, ni wedi cael elwa'n barod o bresenoldeb Keith a Riain yn ein pleith ni ers iddyn nhw symud o Aberystwyth i Gaerdydd. Ac fe wnaethon nhw gais ffurfiol am aelodeb. Ni'n hapus iawn i ddweud bod yr eglwys wedi derbyn nhw fel aelodau ac wel y dreddyn
cyn Covid, neu ddim wedi gorfod gwneud hynna ers Covid, oedd i ysgwyr llaw. Felly, fi wedi di-heintio nhw i fod, a nes i brawd cyn dod bobl. Felly, fi'n credu bod ni'n saff, ond croeso cynnes i'r ddoliwr. Un gweith ni yma yn braint cael yn aelodau. Ond na ni weddio eto dyn gilydd. Na ni weddio ar yr arglwydd. Dad, i ni'n diolch i ti am y cwbl i ni newydd fod yn ei ddathlu. Ond diolch bod na gymundeb, bod ni yn un gyda'r arglwydd Iesu, ond yn un hefyd gyda'i bobl. Dad, ni'n diolch bod hynny yn wir am bob un Cristion, pob un o'r saint. Sdim rhaid bod yn aelodau fel petai o'r un eglwys i fod yn frodyr a chwiorydd yn Grist. Ond ni yn diolch hefyd am eglwys leol fel i ti wedi rhoi un. Ni'n diolch am y fraint o gael perthyn yn gilydd mewn ffordd ffurfiol fel hyn. Ni'n gwyddio nawr dros Cythariain a fydden nhw yn ymgartrefu yn ein plith ni ac yn teimlo bod nhw yn ffitio yn rhan o'r corff yma yng Nghaerdydd. Fi'n gwyddio dros ni fel eglwys, byddai ti'n helpu ni i ofalu amdano nhw arglwydd. Ac Dad, defnyddia ni fel dy bobl. Mwyn dy enw mawr dy hun arglwydd. Defnyddia ni i ledeini'r newyddion da yma i'r byd o'n cwmpas. Amen bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu. Amen. Amen. Os newch chi gadw'ch cwpanau chi tan ddiwedd yr oedfa, bydd na treis yn yr ochr fan hyn ar ddiwedd yr oedfa i gasglu nhw. I ni ddim wedi cyrraedd diwedd yr oedfa eto, ni'n mynd i ganu ac yna fydd na rhywbeth yn dilyn hynny hefyd, ond ni'n mynd i ganu o'r atodiad. Un o'n hoff emynau i ni ganu wrth gymuno gyda'n gilydd, rhif 14. Emyn Noel am y cymyn wrth gwrs. Dyfarwolaeth a gyhoeddwn gyda'n gilydd beth folianwn. Yn lle cofio yn holl fe ei anghofio ym nestythau ac ymlaen. Nawn ni sefyll i ganu gyda'n gilydd. Nawr, yn Halender yr eglwys, mae yna ddigwyddiadau amlwg mawr, falle rhoi amlyca yw Nadolig a'r Pasg.
Mae Nadolig yn beth tu ôl i ni erbyn hyn, a felly ni'n troi'n meddyliau ymlaen at y Pasg. Mae yna ymgyrch yn cymryd lle dros Brydain o'r enw Passion for Life. Ffordd i geisio helpu ac annog eglwysu i rhannu'r newyddion da. Wrth i ni nesau at y Pasg, gallu chwilio am gyfleon i sôn am be mae Iesu wedi wneud. Nawr, i ni fel eglwys yn mynd i fod yn cymryd rhan mewn ffordd yn yr ymgyrch yna, a mae Lois yn mynd i ddod i... Just mynd i roi ar y sgrin, yma? Just mynd i roi ar y sgrin cyflwyniad bach i yr hyn sydd i ddod. Diolch Lois. Rwy'n mor gyffrous am Passion for Life Cymru. Am y tro cyntaf, mae yna adnoddau wedi cael eu paratoi i Gymru yn Gymraeg i helpu Cristnogion i rannu'r ffydd i sôn am Iesu Grist gyda'i ffrindiau. Rwy'n cofio dod fan hyn i'r ysgol yng Nghaerdydd a byw yma yn Syngenydd Cwrt. Yn nerfus yn ansicr, eisiau rannu'r ffydd gyda fy ffrindiau, yr unig Gristion yn y bloc, cael gymryd o anogaeth a chymorth o'r eglwys, yr unig Cristnogol, a roedd dim llawer o adnoddau yn y Gymraeg. Mae mor gyffrous i ffydd o hwnna adnoddau yn cael eu paratoi nawr i arfogi Cristnogion. Mae Passion for Life Cymru yn rhan o rhywbeth ehangach. Dechreuodd Passion for Life yn Lloegr, ond mae nawr erbyn hyn yn yr Alban, Gogledd Iwerddon, De Iwerddon a gyda ni yng Nghymru. Ewch i'r wefan, a mae yna llwyth o adnoddau fyna. Mae yna 21 fideo gwahanol yn helpu ni i ddeall yr Efengyl yn well, sut i gyfathrebu fe, helpu ni ddeall y diwylliant, i oresgyn rai o'r rwystrau. Mae yna podcasts, erthyglau a rhannu syniadau, pethau gwych i'w gael yn Saesneg, ond hyd yn oed yn fwy cyffrous, mae yna adnoddau Cymraeg wedi'u paratoi. Rydyn ni'n falch i allu dweud bod ni wedi llwyddo i gynhyrchu 6 fideo yn Gymraeg i wylio ar eich gynulleidfaoedd adre, neu fel rhan o gwrs mewn capel neu eglwys, gyda gyfle i drafod yr hyn sy'n cael ei ystyried. Mae cyflwynwyr a cyfranwyr yn dod o bob rhan o Gymru ac o gefndiroedd gwahanol. Mae yna bobl yn cwmpas ni, ffrindiau, aelodau'r teulu, bobl yn y gwaith, a maen nhw i gyd angen clywed yr Efengyl, maen nhw i gyd angen clywed am Iesu Grist. Weithiau, does dim gyda ni yr awydd, yr awch. Pwrpas Passion for Life Cymru yw cynorthwyo ni, annog, arfogi, hyfforddi ni i rannu'r Efengyl gyda'n ffrindiau. Ymunwch gyda ni yn y fenter hon. Nid y pwrpas yw just hyfforddi mwyn hyfforddiant, ond mwyn gallu rhannu am Iesu Grist. Bydd yna ymgyrchoedd yn digwydd ar draws Cymru, Lloegr, yr Alban ac Iwerddon, capeli yn dod at ei gilydd i drefnu cyfarfodydd, unigolion yn darllen y Beibl gyda'i ffrindiau yn sôn am Iesu Grist. Ni eisiau awydd, ni eisiau awch, ni eisiau passion i rannu'r Efengyl, ac felly ein deheuad yn gweddi yw bydd Passion for Life Cymru yn annog Cymru drwy ein gwlad i sôn am newyddion da Iesu Grist. Siwr os rhywbeth arall yn dod. Cyflwyniad bach fyna. Os chi eisiau gwybod mwy yn y cyfamser, mae Lois yn un o'r pwyllgor sy'n cydlynu pethau yma yng Nghymru. Felly mae hi'n gwybod lot mwy na fi sy'n beth a beth sydd yn digwydd yn ehangach. Ond byddwn ni dros yr wythnosau nesaf yn rhoi fwy a fwy o wybodaeth os ydyn ni fel eglwys yn mynd i fod yn cymryd rhan ac yn defnyddio'r adnoddau yma i gyrraedd pobl gyda'r Efengyl. Wel, na ni weddio nawr, na ni droi eto mewn gweddi at yr arglwydd. Dad, ni eisiau gweddio, nawr yn arbennig dros yr cynllun a'r bwriad a'r adnoddau yma sy'n cael eu paratoi. Ni'n diolch fod yna ddarpariaeth yn y Gymraeg. Ac arglwydd, ni'n gweddio
A bydde di'n ein helpu ni nawr fel eglwys. Ni'n cyffesu falle bod ni'n gallu bod yn swyl ar adegau. Neu falle'n ansicr, ddim yn siŵr sut i rannu'r efengyl. Beth i ddweud, dad maddau ni. Ni'n cyffesu falle mae rhan o hyn yw ein balchder ni. Bod ni'n poeni be fydd pobl yn meddwl ohono ni arglwydd. Ac, dad, ni'n gweddio bydden ni'n ostyngedig yn hyn. Bydden ni'n barod i dderbyn beth bynnag mae pobl yn ei feddwl neu ei dweud amdano ni. A mynd bod ni eisiau dy wasanaethu di yn gyntaf. Dad, ni'n gweddio dros y rai sydd wrthi yn trefnu ac yn gorffen paratoi ar adnoddau yma. Ni'n gweddio bydd hyn sy'n cael ei greu yn dda ac yn dy ogoneddu di. Ond dad, yn arbennig ni'n gweddio dros dy bobl di, dy eglwysi di, dros ni yma yng Nghaerdydd, neu di'n helpu ni. Helpa ni i fod â baich dros y colledig. Helpa ni i dystyrio wrth y bobl anghennus hynny o'n cwmpas ni. Helpa ni i fod yn awchu i gael rhannu'r newyddion da. Ni'n gweddio hynny dros ein gwlad ni nawr, a dros Brydain arglwydd. Bydda hyn yn ffordd i dy enw di i gael ei ogoneddu ac i bobl i gael eu hachub. Arglwydd trig ar ha, os gweli di fod yn dda. Dad, ni'n dod felly o flaen di. Ni'n ymostwng ger dy bron di. Cynabod na ti sydd ddim. Dad, yn dy drigaredd, arglwydd, a wneud di yn bendithio ni, os gweli di fod yn dda. A mynd bod ni'n gofyn yn enw'r arglwydd Iesu. Amen. Amen. Ganwn ni eto, wrth i ni ddod i ddiwedd yr oedfa. Ni gan i rif 19 yn yr atodiad. Fod it ogoniant cyflawn gyda'ch dad cyn bod y byd, oedd yn heiddi uwch dychymyg mawl angylion nef i gyd. Oedd gogoniant mwy ryfeddol pan ddibrisais ti dy hun. Dyw mewn cnawd yn mynnu gwisgo tywel gwasanaethwr dyn. Ac ymlaen, o'n i sefyll i ganu.
Nawr bydded i'r arglwydd dybendithio ath gadw. Bydded i'r arglwydd lywyrchu ei wyneb arnat a bod yn drigarog wrthyt. Bydded i'r arglwydd edrych arnat a roi i ti heddwch. Amen.